Masantos ya kabuasan ed sikayon amin, mga kaaro. Ito na naman si Kaaro. Hindi, nagbabalik na naman si Kaaro. Kumusta ki lan amin ditan, mga kaaro? Ito may luto, mga kaaro. Ini, bali panangan nen Kaaro. Manaya labong diad kinay kawayan mi ay, mga kaaro. San ni, nitan la may niyog ya ubakan tayo. Mayoyom lamet, mga kaaro. Paano iran to lamet nani? Kabkabuasan. Ubakan nen Kaaro la may niyog, mga kaaro. Ni, wala may niyog, mga kaaro, ni. Naubakan to, ni, wala ni apat to, mga kaaro. Kukugkuron to la may niyog, mga kaaro. Kumusta ki lad tan amin, mga kaaro? Komon ta ayos ki labat ditan, mga kaaro. Ni, nitan la may ken, mga kaaro. Iluto tayo. Tan may bangus ya ken, mga kaaro. May, tingaran to. Boneless kono. Agko la inames ta walay timpla to, mga kaaro, may bangus ta paano ag la nakakalay timpla. Nitan, ipaluwagan ti la may ken, mga kaaro. Amay labong. Ni man la, mga kaaro, insalang to la nen Kaaro. Salang to la may labong. Tan orasan ti may isabong tayo, mga kaaro. Walay melag a karni met, mga kaaro, tan atan ay sosibo. Titian ti la tan atan lay gawaen tayo mantika to, mga kaaro. Kalag labat so impanggalip ko, mga kaaro. Ay, mamipitpitak lay bawang, mga kaaro. Ang sibuyas, duaran sibuyas inkarga kod satan, mga kaaro. May buo. Mapor panagayat so sibuyas, mga kaaro. Ang isublay tayo na ani tay agat ay, mga kaaro. Naorasan ko na tay agat. Pitpitan ti labat ta. Yeah. Pitpit yo la, pitpit, mga kaaro. Nitan la may gata, mga kaaro, amta labat may unaan a gata. Agko mo la kinyan ya pinidua may gata ta kulay na la may kumaduan gata, ama unaan labat. Ta alemek la may kin labong. Ay, gigisak la, mga kaaro, bawang, sibuyas. Tumbok ed satan agat. Santi met lay isublay may karni baboy, mga kaaro, yan melag. Ni mga halo-haloen ti labat tan, kiwal-kiwal yo labat, mga kaaro. Daiset labat may nikarga katabad tan, mga kaaro. Ni mala, mga kaaro, ni may inggisa tayo. Ni mala, sarag to la tan, mga kaaro. Yan. Nalay balanga to. Tila ikarga may labong, mga kaaro. Igisa tila. Kiwal to la, kiwal to la, kiwalen, ya. Ge. Kiwal, kiwal, kaaro. Timuan ng kiwal si kaaro. Kargaan ko lay paminta, mga kaaro. San sublay tila may gata, mga kaaro. Ni mga may gata. Mayamay may gata, mga kaaro. Kargaan ko lay bitsin, asin, Knorr cubes. Ano, masasa may ginataan kin tayo. Ni san asin lamet, mga kaaro, nan arum. Ni, maluluwag la, mga kaaro, ni. Paekatan yo labat, mga kaaro, may kin, agyo kikinen. Walay sabaw to. Say marakep ed satan, may say sabaw to, bat dadaiset, mga kaaro. Ni, okay la kono, mga kaaro. Isublay ti la may boneless bangus, mga kaaro. May angaliwan to, boneless, kuanto. Duaran piraso tan, mga kaaro. Kapartner to may ginataang yan, labong. Ni, magkalaos la, eh. Pinigar to la, mga kaaro. Ni man, akira nen kaaro la. Ang tumbong na punti. Pelag to may sakey. Kapelag nen kaaro, luton tampol, mga kaaro. Tayo la onsublay satan, mga kaaro. Mangugto tayon amin, mga kaaro. Mangugto ki met lad kaabungan yo, mga kaaro. Mangan tayon amin, mga kaaro. Mangan ki met lad tan. Shout out manaya ed si John Lanosa. Shout out ed sika, kaaro John Lanosa. Baleg a salamat ed sika. Tan diad si Ninang ko manaya, salamat Ninang ed samay pa-star. Divina Gabonada. Balbaleg a salamat ed sikayo, Ninang. I-share yo man manaya video, mga kaaro. Like, share, and comment, mga kaaro. San yo ak i-follow ed Facebook page ko, mga kaaro, Aro Vlog. San diad YouTube channel ko, Aro Vlog. Subscribe ki met la man, mga kaaro. Like, share, and comment ki met la, mga kaaro. Aramay makabantay ni labat, i-share yo la, mga kaaro, para ontayak iyay video kay. Baleg a salamat ed sikayon amin, mga kaaro. Lablad saramay kien makakabantay tan mansi-share ya video. Anggapoy nibagak kundi salamat ed sikayon amin, mga kaaro. Mannenengnengan ti lamet nabuas, mga kaaro, anto la lamet kasi nailuto tayo.